ko Kingi Rakete Tane taku ingoa. Me ngana ko au te Kingi o Ngāpuhi i tēnei wā. E 22 ōku tau i tēnei wā. E, aku mahi katoa i te kāinga nei, he mahi ke mō te reo. E, mahi ke ana au ki tō mātou kura i Kaikohe, mahi ke ana au ki te Whare Wānanga o Aotearoa. Me pēnei pea he kōrero, te hunga o tātou hoe waka, moe ana tātou, ka mau tātou ki te ripo, ka puta atu ki tua, ka ora mō te wā poto, engari he ripo anō kei tua atu e tatari ana. Ka mutu te pāngia mai o mātou e te mate korona, e ngā, e te mauhere, nā ka puta mātou. Erangi, kei konā anō ngā riporiponga o taua mate e horapa haere ana, te, pēnei me te kore o ētahi toa e puare, te kore o te maki tānara e puare, e te kore o te midwife hoki e tino wātea ki te haramai ki tō mātou taha e tirotirohia ai te pēpi. Nā, kia hoki atu ki taku kōrero ināianei nei, i runga i tēnā ka mōhio mātou ko te, mā te hakapono me te aroha me te aro kau ki te pēpi tātou ka puta ai ki te ora. Ēnā kōrero hari te kōrero tauhou, nā mōhio kē ana tātou, te, tā, tā, te hunga o tātou i tupu mai, uh, i tupu Māori mai, mōhio ana tātou ki ēnei kōrero. Ko oti kē i o tātou mātua ēnā kōrero te haka takoto ki roto i ngā tauparapara, ki roto i ngā mōteatea, ki roto i ngā pātere. Nā, kia hoki au uh, ki te pātere a taku tupuna ake, a Piripikau, hei ko tāna, Taukumekume ana ngā awa hakahi me hoki tika ai ki ngā wai o te puna o te ao mārama. Kei reira rā te oranga mōku, kei waenganui rā i ngā pae maunga, kei raro i te maru o taku whānau e Hokianga Hakapau karakia ai. Nā, kia mōhio koe e te tuakana, taku noho mohoao nei, ka nui te pai. Nā, moe ana au, tērā wētahi whānau kāore i pērā rawa te pai o te noho, engari ka kōrero mōku anō, mō tōku whānau anō, e, Ko tāku i rongo ai i roto i te pānga mai o te noho mohoao, ko te tino taonga i ū ki taku ngākau, ko te haka hoki anō i te tirohanga a te Māori ki roto ki tōna anō pā harakeke. I mua i te mate korona, wareke ana tātou ki ngā mahi, wareke ana tātou ki ngā kaupapa, wareke ana tātou me haere ki kō, me mahi ki kō, te mea, te mea, te mea. Ka pā mai te mate korona, ka motukia ēnā mea katoa. Nā, ka hanga pēnei te Māori, ū, me aha ake ahau, me tiro au ki hea? Nā, ka hakahokia mai taua tironga, tirohanga tawhiti ki raro kē ki ō waewae ake anō, ki runga i te whenua e noho nei koe, arā, ki tō whānau anō. Kāore e mōhio ana he aha te hakautu ki tēnā, Engari he hakaaro pea kei au mō te taha ki ngā rangatahi o te kāinga nei. Tuatahi, hei ko tāku, kia puta ai tātou ki te ora, me hoki anō tātou ki ngā mātāpono i korotia rā e ngā mātua i mua, arā, he hakarongo, he titiro, he hakaaro. Hoi rānō. Māku mea atu ētahi taima, hanga kāpoke ana tātou, nē, nō te mea wareke ana tātou ki ā tātou whaunu, wareke ana tātou ki ngā kōrero e, e hurihuri haere ana i te pukamata, wareke ana tātou ki te Instagram, wareke ana tātou ki te pai o te hanga. Erangi kua hanga uh, ngaro kē te tānga o te hakarongo ki roto i a tāua te hunga rangatahi. Hei ko tāku, ko tike mai rānei o tātou tūpuna te mea atu, e toru kē ngā huarahi puta ai koe ki te ora. He hakarongo, he titiro, he hakaaro, hoi rānō. He aha tātou e warea nui nei ki ngā mea i tua atu i tēnā. Nō reira, kia whai taringa anō tāua o te hunga rangatahi o te kāinga nei ki ngā kōrero a ngā mātua, ki reira pea kite ai he huarahi e anga whakamua ai ngā rangatahi nei o te kāinga. Titiro hakamuri, kia anga hakamua. Ki a au, ko te tikanga o tena, ahatia peha te pakeke, peha raini te taumahatanga o nga ahuatanga ka pa ki a tatou, ka nana tonu te Maori kia whai hae tona manawa.